Tin-Hungh oc, mbuo taux nzoih nor, tong mbuo souv jienv yietc zungv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh yiem da'feix wuov oc. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv njiec daaih beu jienv mbuo. 59 wuov, zungh maeng, I mean, zungh baeqc m'bung naaiv, nzauv naaiv. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin oc. Ziangh weic mbuo nyei Ziouv Giduc. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Daaih zanc maaih jienv hnyouv mbuo yietc zungv a'hneiv. Daaih zanc maaih sic daaih kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv nzauh. Singx Lingh daaih biaux yangh zingh taux ziangh hoc, biaux nzueic haic weic zuqc maaih hoic jiu jienv njang. Tin-Hungh benx Ziouv, hnyouv oix zipv Ziouv nyei hnamv, bun mbuo ganh ganh zoux gong maaih taux Yesu weic oix daaih aqv. Ziangh weic Giduc zoux benx ziepc fungx, liouc caux jienv sin fongc horc benx ziepc fungx Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv jienv ganh hnyouv dongh heng. Mbuo win muangx siepv-siepv maaih bung bienh maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zoux benx ziepc fungx, liouc caux jienv sin fongc horc ziepc fungx Ziouv, bun maengc bun Ziouv zunv dingc hnyouv ganh mbuo nyei. Ziouv longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Beiv gorngv mbuo nqaai taux hei ziangh hoc haih zaaic, hoic jiex hoic liuz biaux loz jiex ndau Ziouv waac. Ziouv ziepc zuoqv mienh kaux Tin-Hungh nyei zien hnamv. Yie daaih yangh Ziouv nyei jauv yietc liuz yietc seix maiv haih goiv yienc. Ziangh weic Giduc zoux benx ziepc fungx, liouc caux jienv sin fongc horc benx ziepc fungx Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv jienv ganh hnyouv dongh heng. Mbuo win muangx siepv-siepv maaih bung bienh maaih gamh nziex mienh. Ziangh weic Giduc zoux benx ziepc fungx, liouc caux jienv sin fongc horc ziepc fungx Ziouv, bun maengc bun Ziouv zunv dingc hnyouv ganh mbuo nyei. Ziouv longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv ganh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv yiem naaiv ceng ninh faix ninh yietc norm tipv jiex norm tipv duqv buangh doic. Yiem naaiv ninh nyei leiz-baaix dorngx, ninh mbenc siangx nyei dorngx bun mbuo duqv fu-sux ninh. Ih hnoi mbuo aengx nzipc jienv mingh mbuo nyei hoc-dauh gorngv naang doqc yiem mbuo nyei maengc wuov. We will continue our series on the rattlesnake in our life, part 3. Ih hnoi nyei mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 7 zaang 4 yiemc lorz 27 yiemc. We will be looking in the book of Matthew chapter 7, verse 24 to 27 oc. Ninh mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo gaatv borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaangh, weic zuqc gomv la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo gaatv borngz domh nziaaux, buonv biauv, biauv siouc baangh, lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. We started our series called Nangh Doqc Yiem Mbuo Nyei Maengc and found that every person, regardless of their faith, regardless of their spirituality or lack of, has Nangh Doqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo doqc jiez gorn mbuo mangc taux mbuo nyei houx-dauh Nangh Doqc Yiem Mbuo Nyei Maengc naaiv, mbuo duqv buatc, mbuo duqv hiuv taux gorngv, mv gunv mbuo nyei sienx fim, mbuo jangx sienx daaih nyei mienh fai, mbuo maaih sienx fim hlo fai, mbuo jangx sienx daaih nyei laanh mienh, mbuo sienx fim zoqc fai, mbuo zuqc buangh dauh Nangh Doqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv buatc taux oc, buatc taux wuov dauh Nangh Doqc naaiv mbuo hiuv taux gorngv, mbuo mbenc siangx zoux Ziouv nyei gong nor, ninh daaih la'nyauv mbuo nyei sienx fim aqv. Ninh daaih nqaeqv mbuo nyei oc, daaih nqaeqv mbuo, daaih la'nyauv taux mbuo nyei gong, la'nyauv taux mbuo nyei, mbuo nyei qaqv, bun mbuo mau maiv qaqv oc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mangc taux, mbuo yaac caux Ziouv Yesu juangc norm nzangv bieqc. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc norm nzangv bieqc, dongh mbuo buangh zuqc nyei yietc nyungc waac nyei, dongh mbuo haeqv mbuo nyei hnyouv gamh nziex nyei, haeqv mbuo nyei sienx fim mau nyei, zoux bun mbuo mv maaih noic, zoux mbuo maiv qaqv nyei, zoux mbuo nyei lingh wuonh haiz piatv tin-dorngh nyei oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo caux Ziouv Yesu juangc norm nzangv bieqc, mbuo zuqc lorz Ziouv Yesu, mbuo zuqc heuc Ziouv Yesu, mbuo zuqc daux gaux tov Ziouv Yesu tengx mbuo, bun ninh tengx mbuo, bun mbuo haih mietc nzengc nyungc-nyungc waac nyei jauv yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv ninh mietc nzengc wuov deix nziaaux yiem nzangv gu'nyuoz wuov. Mbuo hiuv duqv taux naaiv. Ih hnoi mbuo mangc nyei mbuo nyei houx-dauh aengx zipv jienv ภาพ 3 nor, พาร์ท 3 naaiv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux liuz, mbuo zaangh nyei mbuo nyei sienx fim mv haih mbaang oc. Mbuo nyei sienx fim mv haih mbaang. Mbuo nyei maengc nyungc-nyungc maaih longx oc, mv haih waaic oc. At one time or another, we have all experienced Nangh Doqc in our life. Perhaps we are in the middle of one right now. Mbuo nyei maengc mbuo duqv buangh jiex fai maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc buangh fai oc, mbuo hiuv ziangx. Mv dauh Nangh Doqc naaiv ninh mv bun guangc mbuo. Ninh mbenc siangx nyei ziangh hoc, gorngv mbuo mv gaengh duqv buangh nor, mbuo mbungh ziangx, mbuo zuqc buangh ninh naaiv yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh yiem jienv mbuo jauv-mbu'ndongx, mbuo duqv hiuv gorngv oc. Fai ih zanc maaih deix baav mbuo zungv buangh jienv dauh Nangh Doqc yiem jienv mbuo maengc, zungv la'nyauv jienv mbuo nyei maengc, zungv la'nyauv jienv mbuo sienx fim, la'nyauv jienv mbuo hmuangx doic, la'nyauv jienv mbuo jaa oc. Mv dauh Nangh Doqc naaiv ih zanc ninh zungv yiem jienv la'nyauv jienv mbuo nyei maengc norm ziangh hoc naaiv oc. Maybe it's a Nangh Doqc of sickness or depression. It could be a financial situation or some sort of bitter conflict in our relationship. Maaih deix baav mv dauh Nangh Doqc naaiv benx haaix nyungc? Nangh Doqc, mv dauh Nangh Doqc naaiv haih benx mbuo nyei baengc oc, fai zoux bun hnyouv nzauh nyei oc, bun mbuo hnyouv maiv baengh orn nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Zoux bun lingh wuonh oc, zoux bun lingh wuonh maiv lamh kaux naaiv, maiv lamh hnamv naaiv yiem mbuo nyei maengc. Mv dauh Nangh Doqc ninh daaih nyei jauv, ninh daaih camv nyungc jauv, camv bung jauv oc, ninh zorng ninh mbenc daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix baav mbuo nyei zinh nyaanh mv gaux fai ni, mbuo ndortv gong fai ni oc, mbuo zoux saeng-eix jauv, ih zanc saeng-eix mv longx ni oc, mv maaih mienh daaih maaiz mbuo nyei saeng-eix, zoux mbuo saeng-eix jauv, mbuo saeng-eix ndortv fai ni oc. Fai mbuo maaih mbuo caux mbuo hmuangx doic mv horpc fai ni, caux mbuo auv, mbuo auv mv horpc fai mbuo nqox mv horpc fai ni oc, caux mbuo muoz-doic mv horpc fai ni oc, maaih jauv im nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Nangh Doqc naaiv ninh mbenc daaih, ninh daaih jauv maaih camv bung daaih, maaih camv diuc jauv daaih, la'nyauv taux mbuo nyei qaqv, la'nyauv taux mbuo nyei nqorngv-famv, la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv, la'nyauv taux mbuo nyei wuonh, la'nyauv taux mbuo nyei noic oc, la'nyauv taux mbuo mv maaih mbenc Ziouv nyei gong. Maaih camv diuc jauv daaih daaih nyauv haic mbuo. Nangh Doqc nyei banh zeic naaiv. Nangh Doqc can take on a lot of different forms, but they all share a common characteristic. Nangh Doqc naaiv ninh mbenc daaih, ninh zorng daaih, ninh benx camv nyungc cuotv daaih haih la'nyauv taux mbuo nyei baengc. Mv baac ninh maaih yietc nyungc oc, yietc nyungc fih hnangv nyei oc, yietc nyungc fih hnangv nyei yiem ninh hnyouv, yiem ninh banh zeic yietc nyungc fih hnangv nyei oc. They tend to inhibit or stop our progress toward the plan God has for our life. Yietc nyungc ninh mbuo share yietc nyungc, yietc nyungc fih hnangv nyei. Mv dauh Nangh Doqc ninh mbenc, mv gunv ninh benx oc, benx baengc yiem mbuo nyei buonv-sin fai ni, benx la'nyauv jauv yiem mbuo nyei hnyouv fai ni oc, benx zinh nyaanh nyei jauv fai ni oc, yiem mbuo nyei maengc fai ni oc, benx mienh gorngv mbuo nyei jauv fai ni oc, mv baac yietc nyungc ninh zoux nyei banh zeic, ninh zoux bun mbuo mv maaih qaqv yiem Ziouv Yesu, zoux bun mbuo mv maaih noic yiem Ziouv Yesu, zoux bun mbuo youx Ziouv Yesu, zoux bun mv oix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, zoux bun mbuo mv oix lorz Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc oc, zoux mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Ninh share norm dorngx, ninh yietc nyungc jauv, ninh oix ninh mauv jauv dongh naaiv yietc norm dorngx hnangv. Mv gunv ninh benx camv nyungc, mv baac ninh mauv se yietc norm dorngx, zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh oc. Nangh Doqc comes simply because we live in a world filled with tribulation oc. Mv dauh Nangh Doqc ninh hnangv naaiv zuqc nyungc, mbuo hnangv maaih mv dauh Nangh Doqc yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maaih kouv naanc nyei baamh gen, maaih la'nyauv nyei baamh gen, maaih waaic nyei naaiv baamh gen oc. Weic zuqc hiuv maaih waaic naaiv baamh gen, maaih kouv naaiv baamh gen oc, maaih la'nyauv naaiv baamh gen. weic zuqc wuov dauh naang-doqc yiem jienv naaiv baamh gen, ninh mv biaux ninh jienv naaiv. Ninh gong ninh mbenc daaih ninh daaih la'nyauv mbuo nyei maengc, la'nyauv mbuo nyei lingh wuonh, la'nyauv mbuo sienx fim oc, la'nyauv mbuo hmuangv doic, la'nyauv mbuo buonv-sin, zoux bun mbuo mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh mbuo nyei maengc nyungc oc. Tin-Hungh ninh mbenc siangx mbuo nyei maengc, dauh dauh Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih, bun mbuo nyei maengc duqv longx, mbuo nyei maengc duqv njien-youh. Mv baac wuov dauh naang-doqc nyei banh zeic nyei za'eix, ninh oix zoux bun mbuo, zoux bun mbuo nyei maengc maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv nyungc. If we are a doer of the word of God, the house in our life will not fall when naang-doqc comes. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei eix zoux, mbuo hiuv duqv Ziouv ninh mbuox mbuo nyei hnyouv nyei, mbuo zuqc zoux hnyouv, mbuo zuqc hnamv hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv naaiv nyei, mv zuqc mienh mbuox, mbuo ganh hiuv duqv mbuo yiem mbuo nyei hnyouv nyei, hiuv duqv yiem ganh famv nyei oc. Gorngv mbuo za'gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mv dauh naang-doqc daaih taux naaiv, la'nyauv taux mbuo mv dauh nyei mienh, la'nyauv taux mbuo nyei biauv oc, la'nyauv taux mbuo buonv-sin naaiv, mbuo nyei buonv-sin mv haih mbaang, mbuo norm biauv mv haih mbaang, mbuo nyei sienx fim mv haih mbaang oc, mbuo noic haih mbaang, mbuo nyei qangv haih mbaang yiem Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv deix jauv naaiv mbuo mv haih bieqc taux la'nyauv taux mbuo, mv haih gunv taux mbuo nyei maengc. As a doer of the word, we can be assured that not only naang-doqc could not destroy us, it won't even shake us oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, mv duqv gorngv dauh naang-doqc haih zoux waaic mbuo fai oc, haih daix mbuo nyei lingh wuonh fai zoux mbuo lingh wuonh ndortv hnangv, ninh zungv mv haih taux, mv haih nitv fatv deix aqv. Ninh zungv mv haih nitv fatv mbuo ga'hlen nyei oc, zoux mbuo zungv mv haih mau, zoux mbuo mv haih qaqv, ninh zungv mv haih taux nitv fatv mbuo yietc dangh nyei oc. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Is there a naang-doqc in our life? Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie mbuo zaah mangc taux mbuo nyei maengc, zaah mangc mbuo ganh gaax, mbuo maaih mv dauh naang-doqc yiem jienv mbuo nyei maengc fai? Mbuo maaih mv dauh naang-doqc daaih la'nyauv jienv mbuo nyei sienx fim nyei fai? Maaih mv dauh naang-doqc baeng jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo mv oix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong fai oc? If we all have recently been shaken by naang-doqc, we need to ask ourselves, is there an area of my life in which I am not doing the word of God? Gorngv mbuo zaah mangc gaax oc, ih zanc mbuo duqv buangh jiex, mbuo buangh jiex fai, jiex daaih mbuo duqv buangh nyei fai oc, mv dauh naang-doqc la'nyauv mbuo nyei maengc, zoux hnyouv oc, ninh zoux hnyouv haih la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Mbuo zaah mangc gaax maaih haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Maaih haaix norm dorngx yiem mbuo maengc mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo mv ei Ziouv, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, se daaih bun dauh naang-doqc haih daaih la'nyauv taux mbuo, haih zoux taux mbuo nyei, bun mbuo nyei oc, bun mbuo nyei sienx fim mv haih mbaang, bun mbuo sienx fim mv haih lamh kaux, bun mbuo lingh wuonh maiv lamh hnamv oc. Mbuo zaah mangc gaax haaix norm dorngx yiem mbuo nyei life, yiem mbuo nyei maengc naaiv, what area in our life that we need to change? If we have faith and doing the word of God, how can we fail? Gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo sienx Ziouv, mbuo kaux Ziouv nduqc dauh hnangv, mbuo ei ninh waac njaaux jienv mbuo, ei jienv ninh waac zoux jienv mingh hnangv, mbuo hnangv naaiv haih suei, mbuo hnangv naaiv haih ndortv, mbuo hnangv naaiv haih zoux mv mingh oc, mbuo hnangv naaiv maiv qaqv, mbuo hnangv naaiv maiv noic, mbuo hnangv naaiv maiv lamh kaux oc. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo sienx kaux ninh nduqc dauh hnangv, maiv haaix nyungc oc mbuo zoux mv mingh, weic zuqc Ziouv ninh caux mbuo, ninh mbenc nyei bun mbuo, ninh tengx mbuo, ninh mietc nzengc yietc nyungc waaic nyei jauv, dongh dauh naang-doqc oix mbenc daaih bun mbuo nyei maengc naaiv, ninh mietc nzengc nor, maiv maaih haaix nyungc mbuo zoux mv mingh aqv. Ask God to show us where we are not doing the word of God. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh, tov mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Hnangv gorngv haaix norm dorngx mbuo buatc mbuo zoux mv horpc ninh nyei eix, haaix norm dorngx mbuo mv ei jienv ninh eix zoux, tov ninh bun mbuo duqv buatc naaiv, tov ninh zorc mbuo, tov ninh bun ninh qaqv, bun ninh hnamv, gunv jienv mbuo norm dorngx, dongh mbuo nyei mau, bun mbuo maiv qaqv norm dorngx naaiv, mbuo maiv noic norm dorngx naaiv, bun ninh tengx mbuo, bun ninh tengx mbuo mietc jiex norm dorngx naaiv, bun mbuo hingh jiex jiex daaih, bun mbuo dangh haih oc, haih nitv fatv ninh, haih ei jienv ninh waac zoux, bun dauh naang-doqc maiv haih daaih nyauv taux mbuo nyei maengc nyungc. Naang-doqc that we can avoid oc. Some naang-doqc come simply because of disobedience. Mv dauh naang-doqc gorngv ninh daaih aqv, ninh zuqc daaih hungh hec nyei daaih mv zeiz oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo kaux Ziouv, mv dauh naang-doqc mv haih daaih gunv taux mbuo nyei maengc. Mv baac naang-doqc maaih nyungc baav jauv mbuo haih simv duqv nqoi nyei, mbuo haih simv ninh nyei oc. Mbuo mv haih maaih deix baav dauh naang-doqc ninh daaih naaiv zuqc haih nyauv taux mbuo maengc, weic zuqc mbuo ganh normh hoc, weic zuqc mbuo ganh mv ziangh horngh, mbuo ganh mv benx. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo mingh zoux mv waaic, mbuo zoux waaic jauv, zoux mv benx nyei jauv, mbuo nyei hnyouv njuotv, hnyouv laic, hnyouv waaic oc. Mbuo nyei m'zing waaic, mbuo ganh mingh zoux, mv muangx Ziouv nyei waac cuotv laangh mingh zoux mv benx nyei jauv. Liuz mbuo daaih bun dauh naang-doqc daaih gunv taux mbuo maengc, bieqc taux mbuo maengc, la'nyauv taux mbuo maengc oc. Mv deix jauv naaiv mbuo haih simv duqv nyei. Mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv dungx mingh zoux mv benx nyei jauv naaic, dauh naang-doqc hnangv naaiv maaih qangx daaih taux oc, haih nyorng haih luih jienv taux mbuo maengc, mv haih oc. Nangh douc are going to come to everyone, but some people experience nangh douc unnecessary. Nangh douc ninh daaih nyei, ninh yiem buangv yiem ndau oc, yiem jienv mbuo jauv yietc dauh mbuo yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei jauv. Yietc dauh mienh yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nangh douc. Mv baac mbuo hnamv mbuo zaah longx, mbuo ganh mangc gaax, mv dauh nangh douc naaic nyauv taux mbuo maengc naaiv. Gorngv mbuo buatc taux, o, mv dauh nangh douc zungv mv horpc zuqc zanc nyauv taux maengc, zungv mv puix zuqc zanc nyauv taux maengc nyei oc, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv waac zoux. Mv dungx zoux waaic jauv, jauv gan jienv mingh aqv. Mv dungx zoux njuotv nyei jauv gan jienv mingh aqv. Liuz mv dauh nangh douc naaiv mbuo haih simv duqv nqoi ninh, ninh mv haih dengc nyauv taux maengc, mbuo haih njaeqv duqv ninh mingh oc. Mbuo buatc Yonaa naaiv oc, mbuo buatc Yonaa yiem da'yietv zaang, da'yietv zaang da'yietv yiemc lorz da'feix yiemc, da'cietv yiemc naaiv oc. Mbuo buatc taux Yonaa naaiv yietc dauh nyei seix longx haic bun mbuo. Jonah is one good example of someone who have avoided a nangh douc. Who could have avoided a nangh douc if he hadn't disobeyed God oc. Mbuo buatc Yonaa naaiv oc, Yonaa naaiv yietc dauh nyei seix longx haic. Ninh haih simv nqoi dauh nangh douc yiem ninh nyei maengc, hnangv gorngv ninh muangx Ziouv nyei waac nor oc. Weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ei ninh hnyouv hanc zoux, ei ninh eix zoux oc, mv ei Ziouv nyei waac zoux. Ninh biaux Tin-Hungh paaiv gong bun ninh zoux, heuc ninh zoux haaix nyungc ninh mv zoux, heuc horpc ninh zoux haaix nyungc ninh mv zoux, ninh maiv zoux mv horpc zoux nyei. Ninh biaux mingh ninh zuqc mv dauh mbiauz ngaatc ninh, nyanc ninh njiec naaiv ga'sie buo hnoi nyei oc. Weic zuqc nyungc, weic zuqc ninh normh hoz, weic zuqc ninh mv ziangh horngh, weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh se daaih zuqc buangh deix jauv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv dungx bun mv dauh nangh douc nyanc mbuo nyorqv mbuo, nyanc mbuo yiem jienv mingh oc. Mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Dongh Ziouv mbuox mbuo gorngv mbuo mv horpc zuqc mingh nyei dorngx mbuo mv dungx mingh. Dongh Ziouv mbuox mbuo gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux dorngx mbuo mv dungx zoux. Dongh Ziouv horpc zuqc gorngv mbuo zuqc zoux aqv. Meih caux jienv yie liemh nyei jiu-baang oc, meih caux jienv yie liemh nyei guoqv oc, meih dorh nyei kuv fienx, meih dorh nyei la'hnaangx uix dungx ngorc nyei mienh, hnyouv sie nyei mienh, meih dorh nyei nziaamv, nyei liuz nyei siang-maengc oc, yie nyei yietc liuz nyei hnamv, nyei yietc liuz njang-laangc bun ninh mbuo, mbuo zuqc dorh jienv mingh oc. Mbuo zuqc muangx ninh ei jienv mingh. Hnangv naaiv nor zoux mbuo mv maaih waaic jauv haih bieqc taux mbuo maengc. Hnangv gorngv mbuo buangh mbuo norm hoz mi'aqv, mbuo mv muangx waac oc, mbuo zuqc repent oc. Mbuo zuqc daaux nqaang daaih, mbuo zuqc huotv daaux nqaang daaih, mbuo zuqc nyungc mbuo zuiz, mbuo zuqc nyungc mau daaih oc, zuqc muangx Ziouv nyei waac, zuqc lorz Ziouv, mbuo zuqc daaux nqaang lorz Ziouv. Nangh douc doesn't want us moving forward with God, and nangh douc will try to hinder us if we let him. Mv dauh nangh douc ninh mv oix bun mbuo caux Ziouv ceix ninh nyei guoqv, mv oix bun mbuo zoux Ziouv nyei gong, mv oix bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei wuonh duqv njien-youh, maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv. Ninh nyei banh zeic, ninh gorngv ninh maaih hnyouv banh zeic, ninh oix zoux nyei nyungc zoux bun mbuo, zoux taux bun mbuo daic, zoux taux bun mbuo mau, zoux taux mbuo maiv qaqv oc. Hnangv gorngv mbuo nqoi nzuih mbuox ninh, mbuo bun qangx ninh nor, mv dauh nangh douc ninh daaih zoux, ninh daaih mbenc nyei jauv daaih hoic mbuo. How do you deal with nangh douc? Faith and doing the word of God will stop nangh douc that has come because we are following God's instruction. Nor mbuo hnangv haaix dingh dauh nangh douc? Mbuo hnangv haaix caaiv daic dauh nangh douc nyei nqorngv, haih caaiv ninh gorngv haih ndiqv guangc ninh yiem mbuo nyei maengc. Sienx fim caux mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv oc, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo gan jienv ninh mingh aqv. Mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh ninh bun qaqv mbuo, bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih banh zeic mbuo, mbuo haih caaiv duqv dauh nangh douc nyei nqorngv, haih caaiv duqv dauh nangh douc nyei nqorngv, bun ninh mv haih daaih nyorqv mbuo, mv haih bun ninh mv haih daaih nyauv taux mbuo nyei maengc oc. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo gan jienv Ziouv mingh nor, lunx nyei ziangh hoc buonv orv, hoc saeng nyei ziangh hoc, domh mienh njaaux mbuo buonv orv, mingh saa lomc aqv oc. Meih gunv mingh saa lomc. Meih mingh taux naaiv buatc zongh mbuov, meih gunv mingh lorz naaic. Da'faanh meih buatc mbopv nyanc liuz, biouv siqv nzengc nor, meih gunv zuov jienv naaic, dangh mbopv daaih meih duqv buonv aqv. Fai meih buatc maaih ndoqv oc, maaih wuom, maaih deix wuom nor, meih zuov jienv naaic, mbopv yaac daaih naaic hopv wuom, njae yaac daaih naaic hopv wuom, norqc nqo fai norqc jiex daaih naaic hopv wuom oc. Gorngv meih zueiz jienv naaic zuov nor, meih duqv buonv aqv oc, meih duqv buonv orv, meih duqv buonv orv aqv. Mv baac mbuo hnangv nor, mbuo haiz nyei oc, mbuo haiz domh mienh mbuox nyei hnangv nor nyei. Mbuo za'gengh mingh saa lomc, mbuo buatc gengh saa jienv lomc mingh, bungx nyei zongh mbuov mingh, buatc mbopv nyanc biouv siqv nzengc. Mv norm ndiangx-gorn yaac buatc nyanc siqv, wuov norm ndiangx-gorn yaac buatc nyanc siqv oc. Jauv yaac buatc jauv, buatc njaih yangh saeng-kuv yangh jauv mbopv nzengc. Taux norm dorngx ndoqv mbuo buatc nzuonx hnangv deix wuom oc, mbuo maaih deix wuom nor, mbuo yaac buatc oc. Liuz buatc, o, norm dorngx auv maaih orv nyei oc, buatc biouv nyanc siqv nzengc, maaih wuom nyei, maaih orv nyei oc. Liuz mbuo cau hmien daaih mangc faaux jiex bung mbaengx, orv jiex bung mbaiv, buatc norm dorngx miev ndiangx gauh yiemx gauh maeng oc, zong gauh maeng, zong gauh nyiemz. Mbuo hnamv naaiv gorngv, Aav, yie mingh norm dorngx aqv, ndongc naaic nyiemz naaic aqv. Gauh maaih orv camv, gauh maaih mbopv camv nor, korpc gauh yiem naaic weic zuqc naaic nyiemz oc. Njiec oix yiem naaic weic zuqc naaic nyiemz. Mv nyungc mbuo yangh nyei jauv mbuo saau jienv yiem norm horngz, zongh maeng, gemh maeng naaic nongx yaauc gorx zueiz jienv ga'ndiev laangh ga'naaiv. Mingh taux zueiz jienv ziangh hnoi ziangh hnoi zueiz da'hmuangx, yietc nyungc ga'naaiv mv buatc. Zueiz hnyouv mbuo mv duqv buatc duqv buon. Mbuo duqv haiz domh mienh mbuox mbuo nyei, mbuo zuqc zueiz jienv wuov zuov nyei, mbuo haiz nyei mv baac mbuo mv ei jienv zoux. Mbuo mv ei jienv zoux, mbuo buatc norm dorngx maengx mbuo mingh, mbuo douc mbuo hnamv gorngv, ov, norm dorngx gauh longx, norm dorngx gauh yaauc, mbuo duqv nyei ga'naaiv gauh longx, duqv nyei ga'naaiv gauh yaauc, mingh taux nyungc gauh fatv mv duqv aqv oc. Weic zuqc mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv muangx. Gorngv mbuo buatc mbuo ei jienv mbuo zoux jauv, mbuo gengh buatc naaic mbopv nyanc deix biouv siqv nzengc naaic, mbuo gengh zueiz jienv nor, gengh zuov jienv deix daaih mbopv daaih nyanc nor. Gorngv mbuo buatc wuom jienv ndau, mbuo gengh zueiz jienv ndau, wuom ga'hlen naaic mbuo bingx jienv ndau naaic, dangh maaih saeng-kuv oc, maaih njiec daaih hopv wuom, norqc daaih hopv wuom maah, mbuo duqv buonv, mbuo duqv orv longc nor oc. Mv baac mbuo buatc liuz naaic, mbuo gorngv, ov, mbuo hnyouv oc, buatc norm dorngx nqemh ga'maengx, mbuo mingh mi'aqv, ga'sic mbuo taux norm hoc naaic mbuo mv gaengh buatc mangc mbopv daaih nyanc, buangh zuqc mv gaengh daaih nyanc ga'naaiv ziangh hoc, mbuo mv zuov mbuo mingh mi'aqv oc, mbuo mv duqv aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv gorngv, ov, mbuo haiz nyei oc. Mbuo haiz nyei oc, mbuo haiz nyei. Mbuo duqv haiz nyei, mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv muangx waac. Mbuo hnamv wuov norm dorngx gauh longx, buatc norm dorngx miev gauh maengx oc, wuov norm dorngx gauh yaauc, mbuo mingh zoux naaic. Zoux zoux gauh ganh piatv nzengc, ganh mv duqv hnyouv nyei mbuo maengc, mbuo ganh mv duqv oc, mbuo ganh mv duqv hnyouv nyei maengc, zoux lunc mbuo ganh mi'aqv. So become a doer of God's word. Being a doer of the word of God will keep us out of deception. Hnangv nor mbuo zuqc ei Ziouv nyei eix zoux, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaiv, nyungc-nyungc dongh waaic nyei daaih hanc yiem mbuo nyei maengc oc, hanc yiem mbuo nyei hnyouv, hanc yiem mbuo m'zing naaiv, mbuo mv mingh zoux aqv. Nduov mv zuqc mbuo, nduov mv zuqc mbuo mingh aqv. If we hear it on Sunday but don't do it on Monday, we will forget we are who is in Christ oc. Hnangv gorngv mbuo yietc norm tiqv yietc norm tiqv, mbuo mbenc ziangx mbuo yietc norm ziangh hoc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu hnangv. Mbuo haiz liuz oc, mbuo daaih naaiv mbuo haiz liuz hnangv mbuo saa gemh naaiv, naaiv mbuo nyei zongh mbuo, naaiv mbuo nyei mbopv nyanc biouv siqv nzengc nyei norm dorngx. Mbuo yietc norm tiqv mbuo norm tiqv mbuo daaih taux naaiv, yietc norm mungz mbuo daaih taux naaiv mbuo haiz mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mangc hnangv. Mbuo zuqc cuotv mingh mbuo zuqc saau mingh ga'norm dorngx mi'aqv. Mbuo se piatv mi'aqv, mv yiem mbuo nyei maengc. Yietc norm tiqv mbuo nongc yietc norm ziangh hoc hnangv bun Tin-Hungh hnangv. Mbuo cuotv mingh mbuo mv jangx taux Ziouv Tin-Hungh aqv. Haaix njang hnoi zoux hnoi mbuo yaac mv jangx taux ninh nor. Mv maaih ninh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo benx Ziouv nyei mienh mi'aqv. Mbuo la'kuqv benx Ziouv Yesu nyei mienh mi'aqv. Mbuo la'kuqv Ziouv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac mi'aqv. Mbuo mv ei ninh waac zoux yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Doing the word of God will empower us to go through the nangh doqc in our life and experience God's blessing. Mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic, mbuo maaih qaqv. Ziouv Tin-Hungh bun ninh Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo haih hingh jiex wuov dauh nangh doqc yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en, Ziouv njang-laangc yiem mbuo maengc oc. Gorngv mbuo ei jienv ninh waac zoux nor, Ziouv ninh bun qaqv bun mbuo haih zoux.